lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, kónzay wàcèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, yalvbán taqkèní nø v́mmaq vnatshì nár lvbán tiq lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq, Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 7 ciq kèní 9 ciq, 3 tut 1 ciq kèní 7 ciq, mòngkà níciq, Roma 5 tut 12 ciq kèní 19 ciq, mòngkà shø̀mciq, Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, mòngkà tiqciq taq Adam nvng Ewa níí nø Gvray svng í v́m mvdaq wa dvká mò we nv̀mcì lùng svng røpmá mò tvrà yv́ng lúnshìe. Mòngkà níciq, Roma 5 tut 12 ciq kèní 19 ciq vdùng taq nø Yesu Kristu angí cv́n dvgø mò lùng í vsvng shvngbe nø døngman lún nø gø̀nshaq chutchv́ng lùng lún bǿà, vsvng mvme nø døngman vsvng rì í longe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesu nø rvgaq mvgùng móng ø 40 ni v́mmaq vnatshì nø vjú røtshì sórí dvrá shvdøkshì dvgvp Sataní dvløt we vhǿ mò tvrà yv́ng lúnshìe. Yesu dvløt vhǿ mò we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, Vkàngpè Yesu dvløt vhǿ mò tvrà taq vshø̀m dang vl lòng svng Màtí, Marko nvng Luka dvbùshv̀ng mòngkà taq vrū yà ngà dang yv́ng lúnshìe. Yesu nø tìløp zíshú Yohan baptisma wàr taqkèní tìløp vtoshì bǿì mèpvng rvgaq mvgùng móng svng di nø v́mmaq vnatshì weí 40 ni døp vjú røtshì nø v̄l yà ngì. Wedvgvp ang taq ø shagóng nònggùng kùngwà vnǿn nø yøm lú ngì. Vkvt dø í we rvtø̀ taq Satan pè nø tuq lú ngì nø vshø̀m dang taqkèní Yesu kaq dvløtnòe. We vshø̀m dang nø tiq taq nà nø Gvray angcè pè èí kvtkèní nø lóng yarì svng zidòng laqí lùng dø dèká mò wa shǿn dvzá ròe. Vní taq shanshér tø̀ng nø zùngmuq yv́ng shvriq mò dá ngí. Nà nø Gvray angcè pè èí kvtkèní nø pv̀ng kaq dègupshì wa dvzá ròe. Vshø̀m taq nà køt èngǿmshì nø ngà svng ènoq ngà kvtkèní nø yarì shvngbe nø ngàí nà svng zílv́m íe wa noq dvzá ròe. Vrá nø Satan pèí nø Yesu kaq ang svrí bá lòng svng bán lúnlv́m dvpvt angò vmíng vkv́ng jórnònggùn lùng svng lv́ng dvzá ròe. Vrá nø Gvray svng í kupga lùng svng vløt lúnlv́m dvpvt dvløtnòe. Móng døngtáng móngdànrì í dv́ngte nvng werì ngór dvgùng svng shvyā ngò sórí nà køt èngǿmshì nø ngà svng ènoq ngà wa a lòe. Wekvt Yesu vtv́nshì yà ngì kàrì nø vsvng nø zidòng kèní wa cúnshì we mø̀í, Gvray nònggøp kèní bung we mòngkà kà vrv̀m kèní mv̀ng cúnshì lún we íe wa nø vrūshaq íe a lòe. Nàò Gvray kaq nàí vløt lúnlv́m mø̀í wa nø gø vrūshaq íe a lòe. Nàò Gvray kaq svng wa nàí noqngøm ràe wa nø gø vrūshaq íe wa vtv́nshì ke. Wela ngí Satan pè nø ang yv́ng kèní yelshìá mì nø jolun bøà. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yadang svng dvda mì taq sórí bashà rì shvrú ngì tvrà v̄le. Tiq taq dugv̀m zø̀ bawa v̄l mvyøqìe, shvrú ngìe. Vní taq dvgùng gùngshv̀nglv́m lùng svng shvrú ngìe. Vshø̀m taq dvgùng vyā taqkèní byolv́m lùng svng shvrú ngìe. Yarì íe. Vrá nø nøngmaq cúnshaqì we lvpat taq dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì vhǿmshì lung dvgvp v́mlv́m aqlv́m lv́nglv́m wálv́m jàgø̀msùng angpv̀npv̀n taqkèní vtuq vrè dvløt v́rsháòe. Vkvt dø vhǿmshì rā dvgvp Vkàngpè Yesu vtv́nshì yà ngì padø Vkàngpè kaq svng vlǿmshì nø kv́mnøt ní vtv́nshì lúnlv́m, kv́mnøt shvdøng shvngángshì nø shvkse wáshì lúnlv́m gvzà vchaknge. Vmv́ng sháò we v́mlv́m maqlv́m jàgv̀msùng rìí ring nø vpǿ we døngman we angdèò kv́mnøt tvrà svng màtvlē v́mlv́m rvt shvngøt dètúì we dèká mì we mòngkà lvpat mvshǿr gø íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng mòngkà taq Adam nvng Ewa nø Gvray Gvsvngí øpkv́ng we dvkv́m kà lòng svng mvcà nò angníò shagóng nøt shvrúng lòng svng wa cúnshì rvt mvrà wà bǿà. Vkàngpè Yesuí nø Gvray kà svng cv́n dvgø mò weí vsvng rì kaq svng chutchv́ng weí døngman dvzv́r bǿì. Satanò dvløt lòng svng jó lún bǿà. Dvløt gvzv̀m lòng nø vløt we tiq lòng gø íe. Angdèò cúnshì lvpat, angdèò ang dvjà kadø bø̀n lòng svng shá lúnlv́m rvt dvdvm vshat dvzv́r dang gø íe. Yalòng v́maq vnatshì rvtø̀ taq nøngmaq kaq svng vjú røtshìlv́m v́maq vnatshì weí cúnshì nø dvsházā bv̀nlì rì, mvrézā bv̀nlì rì, tvnùng taqsórí pvlàcè nònggùng kùngà jejú ìshøt rì svng vtoshì dvzv́re. Vpǿì we vpè mènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu nø Satanò bv̀nlì í we dvløt gvzv̀m lòng svng jòrá mì nø nøngmaq kaq svng chut èchv́ng bǿshà. Ang taqø jórnònggùn pùngbàng nvng jórdvgùng gùngshv̀ng lòng nø dvciq lvpat dvngàngá mì. Nøngmaq lvpat taq gø Satanò dvløt gvzv̀m lòng vhǿmshì ra dvgvp jó lúnlv́m cúnshì we Gvray mòngkà svng dvdvm vjá ngì taqsórí kv́mnøt pvlàcè nònggùng kùngwà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazøt lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì Vkàng Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kvp vsvng wa. Gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kàngpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kàngpè Yesu angwà. Vnø shvrabínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvrabín koqkv́m pè Leo 14ò v́mpà mvvm vnvtshì rvtø̀ lv̀ngchà mòngkà. Shúngshà we vnvm chv̀ng maq v́mpà mvvm vnvtshì rvtø̀ lv̀ngchà wa we nø angmè tiq gǿ ku mvkoq dvdi roqgvl nø shvngø̀mré kèní dvtú weí nøngmaqò kv́mnøt tvrà svng vrá tiqkvt angshv́r wáshì lúnlv́m dvpvt nvng ni vrv̀m lvpat taq nøt dvshà nøt bùmlv́m rì dvhø̀ taqkèní nøngmaqò nøt mvcø̀n rì vnv́r we mvílv́m dvpvt Gvray svngò rvnaq we dvkv́mkà gø̀mlarì nøngmaq lvpvtò mvdøng angké í we tvrà kà vrá shøl lúnlv́m rvt go we rvtø̀ lv̀ngchà gø íe. Nøt mvcø̀n vjv̀ng laqyà vwv́ngshì lúnlv́m lùng kaq di we tvrà vrv̀m nø Gvray Gvsvngò mòngkà svng angdèò nøt mvcø̀n vdùng kaq vkokngàlv́m vmíng vkv́ng zíshì lùng we mòngkà lùng svng cipshì we pvlacè kv́mdø̀n í vtoshì yv́ng kèní pv̄ngshì lùng íe. Gvray mòngkà svng vtoshì lùng nvng vkvt dø vtoshì lùng í bung ra we vlíng vpo rà lùng dvhø̀ yv́ngø vzø̀m we tiq lùng v̄le. Wervt v́m aq vnvtshì rvtø̀ lv̀ngchà taq Gvray Gvsvngò kà svng tashìlv́m nvng Kristu mèpvng cv̄nlv́m dvpvt í nø nøngmaqò kàsvdiq svng vrá tiqkvt vpǿnshìlv́m rvt vtoshì lún nì we vmíng vkv́ng tiq lùng gø íe. Kristuò dvshà mvhøp vhǿmò shìlv́m lùng nvng cúnlv́m lùngò rvnaq we mvtú dvngrì kø̀mzøplv́m Yerusalem myuq kaq svng di we tvrà taq vkàngpè nvng tiqdø di laq lúnì. Shvrabín koqkv́m pè Leoí Saint Augustine nø vkvt dø lúnshì we rvtø̀ nvng vzv̀ng lvp yv́ng kø̀mzøp dø dvkǿm lúnlv́m rì dvhø̀ v́l dvdo we kùngà svng cíngrá lúnlv́m rvt pvlacè ang dvjà taqkèní yv́ngshì lùng svng vkvt dø shø̀ne. Cúnshàì we mònggv̀n lvpat taqø vsvng rì nø rvp ra we dvrá vlún vkv́ng lùng svng bv́llv́m rvt bv̀nlì døngjá vdáì nìgø vrv́m vrá kø̀mzøplv́m lùng nø mèpvnglvp taq wa bø̀nsháòe. Muqlàng dvzv́rrì nø yalùng muk yalùng v́mpà taqkèní nøtshø̀m lúngì gø vsvng pv̀n dvcìrì nø welùng svng bv́lsháìe. Nøngmaq shvngbe nø nøngmaqò shvrúng lùng í welùng svng shvrúngì nø mvrøt nìe. Vkvt dø mvrøt nì lùng nø pvlàcè svng tétøng dvzv́r we í nø welùngò kùngà svng shvlut shvtang dvzv́re wa shø̀ne. Yadvng kèní èyv̀ng lúngò dvgvp v́mpà màvm vnvtshì lùng nø nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng kèní shvrúng lùng svng vpshì lúnlv́m rvt dvshv̀r lúnlv́m nvng téwa lutshì lúnlv́m rvt vmíng vkv́ng zi lùng mvdv́m Gvray Gvsvng kaq mvnggá gv̀l dí lúnlv́m rvt nvng shvla we jejú bv̀nlì wá lúnlv́m dvpvt welùng svng téwa dvtǿn nga nø gwá dvzv́re. Inìgø dvbùshv̀ng mòngkà dvrá nvng vbúng vtuk dø v́mpà màvm vnvtshì lùng svng cv̀n dvgøm lúnlv́m dvpvt nvng hv́ngshì mvyǿ lùng svng dí dvzv́l mvyǿ we ling lùng svng vyáshì lúnlv́m dvpvt welùng svng kv́mnøt nvng cipshì lùng í øpshì nø cv̀nshì ràe. Welùng nø Gvray Gvsvng nvng tiqdø vl lùng mvdv̀m taq mvtú rà íe. Ang mvtú nø Gvray Gvsvngò mòngkà taqkèní angdè tiqgúng svng shvv́m shvaq mvlúnò vsvng rì nø shvlá wacè v́mpà màvm vnvtshì rì mø̀í. Gvray Gvsvngò jejú èshøt tuqbùm dvbvng lùng í mvrà nvng màshvla pv̀n rì kèní dvshv̀r lúnlv́m rvt shvrabín koqkv́m pè Leoí dvkv́me. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì,